Ka Indian National Congress menta kasingi ka yo ban penbena ya ukertong uban sayekun ha ka election MDC na ka Arpunriu Langren constituency. Kat ko mujing penbena na uba kenpam vi karlengdo President ke District Congress Committee ulai itu bahadin ke jingatai besani bah da kawai kesur kilarai ban penyang bat pa tang kawai ke kerteng kata ka kerteng jong usamla per don nam rengai na kasnong nong na nong kedai Southwest Kasil District. But babaru kum manager jong Nangkiu Irat Sports Club menta unlong ukertong na ka Arpunriu Langren constituency. Kajingpa ya keteng jong u samla perdon namrengat kadei hadin ba Ranikor Congress Committee kalarai lengba kajing yalang. Ha kejuk kepor ulai turu ba napo kamau kerwat constituency kum ka parti keladepan penbena ya ka kerteng jong uba medal sing lengdo ubadai ukertong MDC jong keseng Kongres. Lawin pusi kalong ba kini ki penelitian kum ka raiba kamelongro kimlah harus kata sausra mantai betul bun ba konsil apa pai yang ya lawin konsil kana plus ka bun tigi industri bisa kedai ka Arpunriu Langren konsil dia yang dikon Arpunriu Langren konsil baik ditanda. Baik boleh ya pi lampu tak kubur bro. Berkani ketika ke kubur nakalian juga District Congress juga Southwest Kasil District. Hakabari berkani ke jemput re ya kali election nak mental Muslim Raja Raksan KDC. Nakalian juga kembali pilih ia kira partai kubur bro. Bamenta ngidon dekat hani nakalian juga berani korblok Kongres ba kila mentakasni dia doni ka meeting bat kawai karai bat kawai kasur kila yang berkila ya shimya kawai karai bat kawai kasur kelomba kipa betang yui kurton mata banile akanik MDC election aja sana pola ni kon konstitusi na pola lalu konstitusi bat kakating juga di Pak Ferdinand rengat berkat hani kapor bat nakalian juni jongka nakalian jongka District Congress Committee ru nilai don betalang bagi nilai UI kai ka nakalian juga Ranikor Congress kilai akren kilai pelin jumut kilai tai sani barabakut kawai karai kilai ba impa betang yui kurtong berkata dari ya keteng jumpa pedonam rengai beri napo nunga di nolor kata ba nakalian juga Ranikor Blok Kongres haji siang ila de berpenbena nadu kini kipor ada pedri nakadau kecubom makiar ikamla ban nakalian juga Ranikor Blok ikamla ban simya karai nak bertabar pai bertong soban hakani ka faslis dari nakalian juga Ranikor berok kawai kalasim ya karai mentakasni nomor ba kadi kawai kadi nakadau ba jinghe juga area juga Ranikor nakterau ki habarsim ya ka konsensus na barok jumbar konsensi di mentakasni kila arai ba tangkawai kerteng berkata kadi ba amri kadi kerteng di Padanam ba nakalian juga Ranikor ki nakalian Ranikor berok kawai karai kila simba kini teristom nak kebentai ketika election ba ketika election kedi kabaper nak wiki election ketika election ta kedi kebana nomor bahadin bala extend ketika tam juga kenika konsil minta ki paiba ni sutu ba kejing ya pet ki paiba minta kila pet ka wiki perception ba ni ba kenika election ke minta kedi ka election ke ba nakalian jung paiba jungka kasil diskursil juga ni berokasi kedi kawai ke ba ni kermen nakalian jungka kongres baki beriu ki pai mat support juga parti but natarau ni kermen ba kumba kila penra berkeni kedi kawai karai ke ba nakalian jungki asim berkata kedi tan kawai kasu kecil ha po parti de naki parti baper
Nggak kan kejimat jo kejimi jo tamu MDC jo ki kongres PUE ki UDP ki NPP waki NPP ruling ki dengan ni nak kalian jumi nimlan ciperi ya kepada kejimi nimlan jumi nomor ba apa juga apa orang makurat konsensi mau ke kongres hadu minta kerakrai berkejimat penyiasat nak kalian jum iba medarsim suai ka MDC suai ka MP election jom tahu senin ke lai musim hai kino terju ke parti but ni kermen ba kan ke MDC election ni nomor ba nak kalian jum pamira sing pula di keteng ukotong juga MLA election ajar apply uyo kumba 2000 tam di kanir kadi kawai ka kermen nak kalian jum ba kani ke election MDC nomor ba pamira sing di ukotong teng berkali kedai kawe ke kubur ke ba nakalen juki paiba ki akwa ngai nakalen juki nak takadau nakalen juki juga blok kukers tu borok sekata ki abad itu ba ni pa betan ni katen bar kita kadika unanimous apa mukuran kadi unanimous menapo juga ni kor ni dan unanimous kadi kemudian berkamar kurat pat nakalen juga MPCC kalau ada penbenaran nomor ba nak kalian jungka makurat blok kongres komiti kila patang kawai kerteng juga medal sing mana kalian medal sing lindo mana kalian juga distrik dulu ngila forward support juga MPC baraka agak kat kenai tarik machisni nak kalian juga MPC lu ka penmerai ke kerteng kasan berkentupi ke makurat kani ketika kubur nak kalian juni juga distrik kongres komiti juga sebagai kasih distrik. Manta umdai tangha hangni mo hako konsensi di zoni rei habaro ka kasih penjadi haro kumba kiyong baga PPP lapan pa bagi mat joki bigile jaga naga clean politics mo kadai bit haka principal jong ukandidate simen haba pi kitram pan sakri upai ba pihak don lupa sa kata ka jimbut ke bakun kenang ba upai ba umsanya aja te lada piladon kita sniu kabu ka jingkli bun jaket upai ba te na kalian menconga bangan nek supai ba kan dei da kan ting ba ka babai bakun ini ada kan ting ba dei ba ngan kan bala bangan convince upai ba kita ngan keren nam ta upai ba tinggal sa keren ni hagita badai kinong percaya nan panlang jika sana korona. Don katakan jongi bangala don mentala bunsdan mah mereka politics. Te ngapai kibun ba kijibuna haka konsensi kijongi kan. Lada pipai keleng saudong he. Lada pipai lada kadai siapa poda, po oblan, ani stage kan wasang itu rei kijibuna kibun rei ngamla ban promise nanga lada ngapoi sekatong ba anla ban perulong lebih parah. Mereka jing persan kalau ngoi ba ngan syakri ya ka konsensi haka jingla berarti kot bawah tengah. Ban syakri ban penuha ban pensotu iki pada bat kejing dula ke kebun. Apa ka ran konsensi. Ka jing kriat mo langsung pada yang bahkan juga ka keten jangan ada pada nama ngade napo nama apa prinsip langsung konsensi. Di kajing kerja jangan ngambil kan bangalapan kerja hari kajing kerpat kalau mau pakai ke baka blok lalu ke parti ke ibu dengan bantah kalau ibu dengan priang sohai kan ni bangga kerpat tu ya ki pada jangka distrik langren konsensi bikin alang ke ketiga yang berjangkit ba laki ibu maki bikin alang kata kajing kerja bangan poisok tam kumbalong mata ngapai ya ka konsensi ngadon hi kajing kerna ban poisok tam